Jæjarni, þið tappið hérna 3-1 á heimavelli gegn Káringum í toppslag. Þú lítur að vera þokkalega svekktur. Já, væga sagt. Mjög svekktur. Hvernig spilast leikurinn svona frá þínu sjónarhorni? Við komum bara sterkir inn. Fyrstu, hvað, 10-15 mínútur, þá leiðum við á það víti. Á svona dettu kannski inn á þeirra leikplan bara og þeir bara svona á tökum á honum með sínu leikplani. Og gerðu það bara vel. Komast í 2-0 fyrir hálfleik og mér varstu að koma þokkalega sterkir út í seinni hálfleik. Hefðum viljað skora bara aðeins fyrir á það, en þeir komast í 3-0, hálfleik sér kláraði leikinn. En við erum kannski, já við vorum góðið fyrstu korteri, svo tókum við yfir þetta fram að hálfleik, kláraði bara leikinn á 2-0. Var þetta víti sem fóðu okkur á því byrjunleiks? Ég veit ekki, hann fór í hann en, jú ég held að, bara ef dómarinn nefndi, hann gerir sér besta, þannig að það gjóðu bara víti. Það vantaði hjá okkur Arnar Má og Stefán Teit, er það svona blóttaka að missa báða miðjumenn út í einu? Ja, við byrjuðum 11, þannig að bara, þú veist, það er bara 11 gæðar með 11 gæðum, skiptir engan máli hverja eru. Eigum maður nógu sterkir til að ykkur tvei gæði sé ekki með. Þegar við erum svolítið gaggrindi fyrir leikstilinn og hafa verið að sparka svolítið langt og hátt, eru þið ekki að fá svona það kredit sem þið eigi skilið fyrir það ykkar vinnu? Jú, það má alveg dæma það sko, þú veist, ef það gengur vel þá er það ekki, þá er ekkert verið að gaggrina það, en ef það gengur illa þá er það bara alltaf gaggrind, þá er saman hvort það sparkar langt eða stutt eða hvernig það sparkar sko, þannig að það er alltaf gaggrind það gengur illa. Hver er svona stærsti herslumunurinn á frá því þeirri fallið með Gulla og Jón Þór og þá engar til svona núna þegar það gengur hreikilega vel, það er ekki mikil breyting á leikmann, hún nema kannski einhverju nokkrir útlendingar og inn út? Ekki sammála, það er svolítið mikið breyting á leikmannunum en náttúrulega eitthvað svona kjarni sem er sá sami en bara meiri samstaða og já, bara hópurinn bara betri stakkbúinn heldur en þá, myndi ég að segja. Takk fyrir.